Non-tribals atum itum Sixth Schedule area along, mate itum Karbi Anglong along punon, mate Dima Hasao punon, mate Bodoland Territorial Council punon, lahai Sixth Schedule areas along dolong ma, mate dolongle ma non-tribals atum pulote Constitution along kopilo toklo ke di. Constitution along tengte Sixth Schedule along, mate Sixth Schedule areas along ta non-tribals atum ta dolong pusi ketok do. Article 19(1)(e). I repeat, Article 19(1)(e) haladak ekdom clearly ketok do je Indian citizens atum ke they can settle, they can reside in any parts of the Indian territory. Indian territory, Indian along, India along nahok ta latum dolong pu ketok do. Sixth Schedule along punon, mate along aprek he, normal along aprek prek nahok states along, nahok union territories punon, nahok district states, nahok ta dolong pusi Constitution along ketok do. As per the Constitution alam si nanglitum aphan thanlo, anke la fundamental rights along ta ketok do. Lasi Constitution of India ahin pen abangke Sixth Schedule area along ke dolongle pu lason ketok ave. Protest lahai ke ekchet ta alemet. Lo, cholo president lo hedi. Achupan ta, bhara chupan pe hai hem arlo, pongtok. Pongtok pan se hadak si, mo ingreng chite ingreng korkor choi lagi. Alang ke lapen anpar pangbar thai ta avelo, choho prosun nok teng lo. Ha, kot angtum ha, panlong arum chikep chok po hedi. La-an avelo. Pirthe bhari hadak si bhari apirthe chitin kok lapu mati. Alangli inut thekser reset pu. Ili le kipu kali, amethang si introduce, amethang si introduction kachipi di. Highly educated pu, amethang si chipu la. Highly educated abangphu. Pini nang aron atang thekser abangphu. Kodak a constitution, kodak a pene Indian constitution along akelang dam, kodak a rights kelang dam si pini Karbi akhei atum. Karbi Anglong along Sixth Schedule ke je bang akhei si nangchu-et nangji, bang akhei nang dolote plung un-e plung longle pu. Kodak si alangli kodak kaporhi dam ma. Alang abang ke hala Karbi akhei aphan ke chipaber ke chipavir along abang si alang aning kehang labangso a Hanse sangho abang non aphi aphi alang ahokpet akarjong lo, arlo avi a-ok nangkeklang mane Karbi against la laso arlengpo. Karbi akhei aphan aphrang keponji abang arlengpo kali la. Karbi akhei aphan thekser reset anong nam kevanji arlengpo kali la. Karbi aphan labangso a Karbi Anglong, labangso Karbi akhei aphan amahang kepachidip hok, kepatherakji a Hanse sangho labangso inut a Karbi abang ke. Lasi alangli pini Sixth Schedule arlo along abang ke, Sixth Schedule a constitution along, Indian a constitution general along ke, general along ke un-e pusi ilitum aphan ke separate mane ilitum mini constitution pu Sixth Schedule nangketokpi. Hala Sixth Schedule constitution along paragraph alangli langthe nangji pulo. Constitution ake aron along ketok ke merit demerits do. Hadak ke restriction do. So restriction amukha ta alangli than nangji pulo. No la thanthe di. Non ke alangli abang ke Article 19. Article 19 hala fundamental rights amukha. Hala jitu Indian angkangpi a general along nahok setame Indian constitution, Indian constitution ateng pen nahok ta dodam longlo, ilitum abang ke boha longlo. Di, setame hala kaboha pen ilitum methang ahemphu pu dolang mati ho. Kalang. Pini neli nangli hem vanglo Terang sangho ahem neli nanghumrilo, nangli ta boha ke nangchakji. Ta laso boha nangkechak ke neli joni le jothom seta nangli hem nangkaboha ke, setame hadak nangli hem joni jothom neli boha lote neli ke ahemphu lo puke neli nangchikrong un-e mati. Chikrong un-edeji. Nangli hem ako dangthum ningri si nangkebe aphan nangli nangpek amat, ahem pen nangli ahemphu lo nangli puke, nangli nangpek un-e mati lake. Ahok lo. Pini labangso aron dolang. Seta non alangli abang ke lasonsi alang abang kamathalo, puya lo di la alangli abang. Alangli abang mathalo. Alangli ke highly educated abang. Pini an kachini abang ke lurchi lurcha lir nangji. Laso alengpo. Gugu nang belang lo ma. Ning oi mimi kopisi chua khadun po mati Karbi contempt selam lo pen ko-an si alangli kamai ipo pen ko-an si alangli la pachingthur ipo mati therak ri ma laso alengpo la-an kethek amonit nang lapu lapu re choklem hedi. Neli aphan hodai kok neli keklem ta ingtungte mati pu lapu chohoipo. Alangli a-aim ke la methang a-TRP methang mane alam ke vis hanggar laso amonit la. Kosonsi laso aphan ma la itum a-society aphan abang alangli abang son matha thedetlo la. Nangli mathatha Terang sangho de. Nangli mathatha. Nangli thekser abangphu le pu tangte nangli hala theory ke nangli dotanglo, alangliphan arju ching-ang nelo, diploma an dopetlo Karbi Anglong. Arat atum ke non ningkan kep charlidun nanglang pulo tangte nangli theory ke thektanglo mati. Thektanglo, thektanglo. Nangli diploma chibui huplo mati. A practical nung tu moi te ante Karbi Anglong along la ala source ke-ong ke. Kalang. Alang nangli ke. Nangli ha kut angthum. Monit aphan ta theklongle ningkan kangthim ta kut angthum. Chinghong boy si nang ha hara aphan nang pakdunner. Komat Karbi mati lahei. Kalang. Ate langbomlo lapuson a-Karbi keklang nangne. Thekser ta ale ari pi. Neli alangliphan kipuji kangtung abangke, Terang sangho nangli mathatha de. Ilitum ke inglong akheti kachoklemdet akhei inglong aso pulo mati di. Tribal pulo mati di. Lata hills area lo ilitum ke, North East along, Assam along ke ilitum ke Sixth Schedule ta ilitum ke hills tribe. Lasi ilitum ke kheti bati kachoklem inglong aso pusi ilitum aphan ke lakha lo. Acha. Alangliphan angbar damsinang. Alangli ke, alangli si kechipu alam nangli le kipu kali neli le kipu alam kali la di. Je Hanse sangho Karbi content ke thekpik repik pu ilitum le kipu kali amethang si kachijong, amethang si kachipu, amethang si rat aphan kachethan alam di. Acha, thekser reset lo. Thekser reset lo pini, PGR, VGR along le phelang, parok atum dothip lote. Hala parok ahom aphan dothip lo chuplung un-e alang kani ke ning arongpik lo ma, je Karbi akhei chuplung thekthedet pu abang aning arongpik lo ma labangso Hanse sangho. Pini labangso PGR, VGR chuplung thekji mene pusi Karbi Anglong hamphang asong do-an lapen nanglitum media keklem abangphu atum an apor chipisi, ilitum abang kachisong police army along ereng huso set so set ilitum kachisong. Setame laso arlengpo abang labangso Hanse sangho abang Karbi content pu kachekrong abangphu abang aning arongpik lo ma je Karbi atum hala bang akhei ari bang areng keso. Ilitum la bang nangtheng bang buk ilitum jail kejang chijeng ron aning arongpik lo ma laso arlengpo. Aning pathi kali di. Pini, chochi junje kachisong along. Nangli nangbar, nangli nangbar thek, nangli kut angthum pen, nangli hem arlo pen angtan nangbarji nang pini kovit pulo hala kachisong atum aphan nangli kipudun toji kang velo mati hala PGR, VGR kachisong abang chochi junje atum. Tame nake chisong tame nangtum chisong, chisong jongjong lake chisong ale masi avelo, lake Sixth Schedule arlo setame lake bang parok akhei aphan chuplung si un-e lo pu. Nang komat ta Karbi phartar lo mati lapuson Karbi aphan nangning nangkepadon abang hadi. Lake anti Karbi puli ilitum pupe te, anti Karbi mati la. Halo anti Karbi lo soteng pulote. Lasi anuttin a-Karbipi lapen Karbipo thekser thekser atum aphan diploma kachi-ot hup atum aphan kachiningri abang ke nangli thekser le pute, khei kepejokji aphan ajakong atovar bidi sore nangpi nangji pusi kaikai ta bidi sore kechohang. Nangli komatne keklem ajakong dokok lo pute ke hala ajakong kavedet atum aphan jakong nangpidun nangji pusi hirjume kechohang. Iya, bidi avedetlo, nangli ke thekser lo, diploma chi-ot hup nangli inut high educated amonit abang lapuson dokok ning nangchethelo, pini nelitum kethekthedet aphan bidi sore si nangpi nangji laso amonit. Ahok lo. Ante, la ilitum Sixth Schedule constitution pen apar alangli kaningje latong, ilitum ardi pi nangpo ma. Lapuson amonit aphan abang ke neli kipu kangtung abang lapuson amonit abang Karbi Anglong along labangso social media platform na jan setame laso adim klong abang pek pedet nai. Na ke damtanglo, damtanglo, kevangji lang akai pen abang kevangji lang arni pen abang labangso Karbi content pu ahormu abang ke Karbi Anglong along abang ke theklongledet nai la. Komat Karbi phartar, komat Karbi phartar do mati. Lana kethek re pilo Karbi aphan la kepajulutji Karbi aphan, kepavirchokji Karbi aphan. Ilitum la keklem kechipiduk atum aphan nanglang un-e nangkangnek choi nangji amonit komat Karbi phartar kethek varet mati la. Kut angthum ha, kut angthum ti, hangsar lang la, bang ke areng ahu keso along thang nangcheklang un thekthe a Hanse sangho hedi. Pinangan. Karbi Anglong pen amatsi nelitum ke adim aklong pek nangne. Kalang. Terang sangho neli ahin pen akamatha abang ke. Kalang, kalang. La social media along alang followers penang atum ke alangli alam kekroi atum do ti. Anta di penang la alanglitum chinidun pame medet bon la. Kekroi atum do. Support hai. To alangli jongsi mesen pulo tangte alangli against kedamji alam theta ave. Di, pini ta nangli thekser amonit jongsi Karbi Anglong aphan akerap, Karbi akhei aphan akachingthurji aphan jongsi nangli akemang keklem-i pute nang ajat a-platform pen tame klem melo. Jitu non alangli content along followers do-olo, hala abang ke ilitum hala le look, hala le kelang kali. Di. Kalang. Nangli keklem, je khei aphan keklem Karbi pusi keklem apotsi nang ko-ansi Karbi aphan nangli keraikom pithekji ma halabangso abidi si, laso platform alangli than nangji. Ato non alangli pulo jitu Indian Constitution Article 19 si alangli ke-en. 19 along ke hala Article 19(5) along alangli langthuthedet ma. Hala Article 19 de, 5 non ta nanglitum lang non kadokave ta pelang na Article 19(5) along ke dak ke Sixth Schedule along ke protected area pusi kipu. Protected area anke mini constitution along lang non ilitum ke ako dak ke ilitum ke Assam arlo si dodun koklo mati di Terang sangho. Apotsi Article 19 along ila pen ako Article jitu Sixth Schedule area apotsi halabangso alangli kaningje alam abang je dak arok ahom atum ke nang dolo itum ke chuplung si un-elo, chuplung thekthelo keplungji, lake plung un-e, plung a-right ave pu. Alang kaningje hala ilitum Assam Land Act along neli ningjever alam lo hala Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 hedi. 1886, under chapter 10 along, hala tribal belt and blocks along, hala dak alangli pelang nang pen ako nanglitum ta langra, alangliphan ta nanglitum media hoi pen than pachini tha, Assam Land and Revenue Regulation Act 1886. Under chapter 10, de, tribal belt and blocks along ke hala dak ketok jir dokoklo. Sixth Schedule ilitum Karbi Anglong, Dima Hasao lapen Boro Territorial Council along ke dak ke non-tribal atum aphan longle pek un-e, non-tribal atum aphan labangso longle patta transfer lake restrict pusi, restriction pusi dak ketok dak. Tangte labangso Karbi Parkar abang, labangso Karbi Hanse abang, konat a Indian, konat a institution, konat a school si kedun ra lapu-an Karbi aphan nang lapu laso alam par nangningjelo mati. Lake ning honduk alam lake. Ahok lo. Neli la-an aning sitame nanglitum pinahang kachepholong pen nelitum kejongdunji akam ta ave, kejongdunji atha ta ave. Sitame non ke Karbi akhei, Karbi Anglong alongle phelang along, arok kona mana atum ta ninghang aling nangdolong. Ninghang aling ta namlong, ninghang aling ta patta hanglong pu. Labangso alamthe alangli kaningje abang ke, alangli ke bhul theta lake Karbi Anglong arat atum monthi peme nai. Karbi akhei aphansi langphlot. Mane Karbi akhei aphansi, akhei aphansi pin elo te alangli ke. Non ke isi ke, isi ke, oh, Karbi methang akhei atum abangsi kachepivirji abang abidi chiri thurong mati jodi. Alangli pu, penang Karbi Anglong organization dopik dak hamphang song inut aphan ta chiki dorde pu. Nangphan na chi, netum ta Karbi Anglong amonit nangphan na chulang prong nangphan na chiki kali mati. Na, laso Hanse, laso Hanse, konat Hanse lo, thek thek lo, kopi dorkar lo, netum ta nangriji Karbi Anglong hamphang asong atum nangphan. Nangphan nangkarju, nangkarju pen le, pini netum chu nangpo ma, pini netum pe ri chingthang nangpo ma, pini netum chiplok nangpo ma, pini netum campaign nangpo, nangtong netum aphan athan nangji abang ma. Komat Karbi pharta mati la lason, ihin pen nangbarplut, ihin pen lason Karbi aphan nangpakomchet, ihi Karbi amahang nangpangtingchet, ihi pen nangklempo Karbi amahang nangpangtingsang. Lason a Karbi aphan ke ilitum Karbi Anglong pekpedet nang lapuson a platform pek nangne. Ahok lo. Lake chokche mati. Nang pirthe klem mo kamai note, nangphan nangkamai netum nangpudunji akam ave tame, kopi pulo nang la isi a content kesolem lok pen nang Karbi akhei aphan nang ladak Karbi ajakong chipabom nangji ke. Pi kopi athe lo nang parok ahon aphan kodak constitution ma piklar thudak tha laso Hanse asangho lahai non nanglitum pithura labangso alam voi abang rat aphan pachipilo je kodak constitution mati la. Ako Sixth Schedule people alang ke Karbi kali ma kopilo Karbi pu nangchekrongdun ante la. Ha? La-an a Sixth Schedule jongsi alang neglect lo pulo tangte la-an akhei nangchethekthe la alang thekthe amat Karbi atum along ke nangchekrong ta nangcheklang ta he pute kopilo Karbi ta laphan hok hedet nang ilitum. Ahok lo. Non ke alang thekthe amat kethekthe Karbi saide masi Karbi ta nangchekrong na he pute kopilo alang Hanse pu nangchetokdun nangji la. Oh, Karbi Anglong, Karbi Anglong ke parok Bihari Bengali atum anta dolonglo, nihang linglongle namlonglo, Sixth Schedule alo ke lake, alangtum aphan ke plung un-elo pu. Kaningje nangji alangli, anghu tikilik nangji mati. Laso aphansi, lasi abatai, batai laso alengpo abang ke, mane Karbi aphansi, alang aphan ke komatne, a-govt agent lo. Neli puji abang ke komatne a-agent lo lake, je parok ahom agent lake hedi. Pijo pijo Karbi hiyan aphan loksi nangpa-attack-ji aphan la. Kalang. Agent la. Non lam ningje hai lo pote mo akaprek kopi lam pelo na ko kini thuli laso le. Hai lo. Non neli la alangliphan a-point of view abang ke lahelo, kecheng ke Karbi Anglong along ajat le pu non sitame nanglitum pherangke atum bor-ipiklo lasi penang. At alam ke non ke, kachirok tok rat atum dokoklo. Kopi pusi nanglitum aphan media atum aphan nangke-attack paprang. Lake govt komatne govt agent lake. Di, doji, govt agent laso le. Doji, doji. Kopi apot ma pulo tangte, penang an asong atum Karbi atum tame la social media pen ba nanglitum la media, Karbi Anglong pen media ke strong piklo mati jo non ke di. Aho, kalang. Nanglitum matric le pass non pass pi non sitame nanglitum ke kachipaduklo mati. Kachipaduk nanglitum ke adim aklong pensi nanglitum ke ahokpet abirta kapachetak. Laso Karbi phartar ke, konane phone koripo, konane Google along alang labangso search po, ha Google along pen enpo, konane alam charlipo, laha pensi alang kipi. Kalang tema. Lasi bahari akethe, nangli phil sunse abang alam lo, pini Terang asangho. Ini ba, nopak kerepiklo. Nopak kerepiklo. Arnivang nopak karso, arnivang nopak karso amat hala kot angthum sekjoi pute laso anopak ke hala habir haram pan i-e pulote laso nopak ke pi akam lo mati di. Kalang lo. Abe ta thon peme ka ingchin abe. Ekdom, lap peme lo kere ta, anopak ke kere so li ta ha kot angthum bikok anopak ke kopilo mati akam kevang lang ke. Sitame nanglitum ning oi ri, nanglitum aphan ke alam lo nopak sovak ta, nanglitum ke la, nopak kevak kevok tame, nanglitum ke la, arso peme lo, nanglitum ke la, hatiar si avedetlo, nanglitum ke la pan bor-i bor-a lo, nanglitum ke hekup therai tame Karbi Anglong ke pangthai-ilo, nanglitum ke akam vanglo. Kam vanglo. Alam ke repik abang lo, tame ha kot angthum, nopak bikok kopi dorkar lo mati la, di angrup abang ang ke di. Oh, mamor angrup abang pen bahari ke. Chonghoi po, chonghoi po ante laso, ahanse sangho ri setame, arje amta Karbi Anglong nanghir hai he, ha cha konat atok tong ne dokok ne, konat ahem tong chingkep choklo ne. Hadak pensi soi kleng, Karbi aphan pachibhong tot. Kopilo mati laso monit ale kevang. Mo chitherak re ma alang lang ke chipindak je mo anisi kopilo nangmanpo Karbi Anglong along nang. Arleng kethe tong nangman ma doctor tong nangmanpo ma kopi si nangklempo. Nang la Karbi content nangchoklem chot pen mo. Kopilo mo nang arje keding aphi nang rat along nang. Mo nangchiklang mo doji he so monit. Ha? La-an je nang lampar kaningjeje, monit aphan langplot, langplot Karbi, methang Karbi aphan, dak saru sarhang atum do, bidi sore kedo atum do, manpeng chipi nangji pu. Nang thekser abang si manpeng kipi thek nangji apotlo mati di. Ahok lo. Nang kethek kere abang si nang, methang akilu kelom atum aphan ke ingthur pon nangji apotlo mati di. Nangli thekser lo pu mani la non nelitum kethek thek atum ke nang dong rup rup nang dong rup rup kalili kalang lang nangpo ma alang keklem nangji. Kachini sonan awareness pinangpo alang, content hoi pensi rat aphan pachini nangpo. Chepa, oh, mesen mesen pachini non mesen mesen content bonaisi, isi awareness pinangpo Karbi arat aphan. Pinangpo. Non abang ke kalidet. Hala so hota je Karbi atum kethekthe ajat si chipu itot thu lang. Nangli thekser abang te o lapu kalilang. Kecharli nangji ason do-o lang, neli kecharlidun long ateng le pu tangte. Apotsi ilitum ke kecharli nangji dopik lang, lasi thekthe neli pupe. Karbi Anglong media atum ta setame ilitum, kephodunde abang along kephodunde keledunde ason dopik lang. Lasi alang ningje nangji mati. Nang inutvet chipindak de kodak, ansi alang keledun mati di. Ahok lo. Alang national along, international along, ha Fox News along, ha BBC News along, lapuson alang la-an a-linkage la-an klemdun longlo ma, la-an national, international level alang klem longlo ma. Nane Guwahati along ta, Guwahati along isi hini alang chepaklang ateng pute. Hala ta uncommon, hala keklang vera news kali lahai atum alongsi nane, cheklangdun pa-oi pa-ai lasi bhari mati laso monit. Kalang. Lasi la thek hoi bida, laso monit kethek-o abang kali la. Kethek-o monit kali, thekser reset amonit atum ke chipindak de pen. Chipindak ako de. Neli isi klardak pen neli, ningje ingtung, Terang sangho, aji ding ulo seta neli thek pama. De ho. Monit ilitum Karbi Anglong along ke thekser ke riset kave kali. Dei. Non Karbi Anglong along non ilitum ason isi klangdong atum ke kethekthe atum ahok alang. Kethek atum do, kethek atum nangklangkle. Klang. Nangklangkle lang. Halatum apor kecholang. Seta halatum ne thekserlo pu chipupe. Chipupe. Lasi ithe la neli pangbarpo, hala ilitum hem lang kachusok, pini la, kopuloma bong kati pu ma. Bong lo pu ma la lang kachusok abong hedi. Lang abong nangli bong ni, bong ni nangli nun kok ngoi. Isi alang abong abang ke lang pepleng thum non, isi alang abong abang ke. Nang lang pleng tira abang ke hala ke arki serang rilo ma. Serang rilo. Arki kaserangji ke hala khali lang kave khali abong abang si khali hala si ase serangji mati. Ase serangji. Jo lason thakthak lasi. Kalang. Karbi Anglong atum aphan langpik nangne. Kethekthe kavedet kali, do ke do. Do. Nangchonche latum ke thekser apot agyan do pusi memeng ke nangchonche. Lasi laso aphan si sanghuta thekser puson te hala puson si alangli keklem aling ta ingcholimji. Ingsil pame pame si lam pachonji pulo. Achonji, lasi neli pu abang ke alangli methang chijong thekpik pule puta neli ahin abang ke jongmi abang ke lake khali abong, khali alo abong kati lake. Arlo thangta avela. Kalang. Thekser ke riset abang aphan si sanghu kali la, alon dosak ye muni kali la. Athe hedi ajat le puno sita neli abang ke methang Karbi akhei aphan ke chita student pi abang. Kalang. Nangli thekserlo pute nangli inut along pen neliphan abang ke abang ko ya Karbi ke nangli akethek along vungpon nangji mati di angsong rungpon nangji ke. Holo. Pini alangli divet, alangli novet thekdet nangpo ma kadokave ke phiriri nangpo pulo ma. Alangli kachi-feel ke lason le Karbi Anglong ke alangli novet si thekdet pusi kachi-feel alangli hai. Lake pu abang pu, jok pu ta counter dun abang ave, jok ta pudun hai abang avelo mati. Arniso pamo pu hedi. Arniso pamo pu system pu ajir ding o amonit kali la, la non Karbi content ke kachoklem lok pen, alang iri ra kaprek kam choklem rong menu la alangli Karbi akhei aphan lam keme lun keme kevan thekji arleng pu kali la. Pini nelitum ke an ajir ding ta ningje dunde sitame non la longle phelang Karbi akhei, Karbi Anglong along bang akhei nangkedo keplung un-e keplungji a-right ave, bang aso tame lake nohok ke Indian ke atok anu ta kedoji ajakong dolo pu. Hala constitution, hala ilitum aphan special constitution, mini constitution ilitum aphan bari nangkai pichom a-constitution nangpi pulo la langledet ke la. Pulote lake Karbi akhei ke virdet tame pu alam lo mati laso leng. Holo, sonsi chethan lo. Lasi Karbi Anglong arat atum kachini nangji abang ke laso amonit abang ke joi, joi, joi pen abang ke ahormu abang isi, isi atum aphan nangkapetek abang ke Karbi aphan nangkapetek, nangpachibom abang ke. Pini a-agent lake. Pini agent, aphi-ong alangli labangso a-picture hedi. Aphi-ong nangkeklang, akaprek ong, aphi-ong nangkaprek ong la ahormu abang. Lasi kecheng nanglitum aphan kopi pulo Karbi Anglong kachiroktok-i abang ke nanglitum la pherangke ahin pen ajoine lo mati. Kalang. Lasi kechengsi nanglitum aphan nangke, nanglitum pen labangso nangkechedan-i abang ke. Challenge ilo ti laso. Hala rat nangkepangton hedi. Oh, rat abang rat angton. Oh, rat angton kepalongji aphan thangta kali. Lason thakthak si non ta Karbi hian ladak abang ke, ali kecho-en abang ke laso Hanse sangho ke alang content torlun pen a-game planning abang ke ne lapu pijar pijar against Karbi Anglong, Karbi against ingke lote Karbi Anglong Autonomous Council. Kechari BJP atum abang nephan nanghangpo la mati a-game non ke la. BJP along chepa-okji aphan ti. Kalang, BJP kalang. Mane han ada hedi IT cell along he. BJP atuar si IT, ilo. Oh, BJP IT cell along a-chief kar-i laso amonit. Neli kahok si pu, chuba mo chiklo jon jon ni aphi ke hedi klang tami le la. Laso amonit ke thangta kali, a-game abang ke lapu, athe lang-etlo Karbi Anglong along abang ke. Non council atum abang claim ingtungte je PGR, VGR along ba Karbi Anglong longle phelang parok aso atum aphan longle phelang pinangne pu along asap o kachetonte do Karbi Anglong. Labangso along si nangkechudunlo, hala dak ke Karbi Anglong hala council atum ke parok kapadonang pu alam alang ke chinilo. Laso apotsi alang ke chinilo si kaningje. Kalang. Ha, aphrang ningke constitution, ningke constitution hala, Sixth Schedule constitution, ningke BJP constitution pen puja, constitution le angbong along controversy pavandut hedi. Chevandut dolo mati. Lason thakthak si BJP atum ke, hala parok kebi kechi aso aphan ke, iplung ye abang aning hanghe apotsi. Ne lapu ningje lote ne hadak IT cell convener along ne a-chief manpo. Hala mati la non a-planning la. Ani chini ke ko-ansi alang aleng kere ma. Ako ahok pen alang content pute alang kamathaji Karbi mati. Chini ne, chinilo si kaningje laso amonit. Lasi anti Karbi pu ilitum pu nangje lapa. Anti Karbi lo, anti Karbi a-game si alang khela pen, mane alang amethang ale pha. Che ale pha asonte nang, ningje me ningje no ke bahagi mati nangle. Bahagi. Alam lo, no ilitum alam, ilitum angbong chethan chetame, pini junudak alam dodo. Junudak alam pulote ilitum angbong ta chipu nangne mati di. Holo. Lason thakthak pute Karbi aphan ke virdetji lason ke heno pu alam ke alang ke chini kopi pulo lahai la ningje tabre ningje di. Aholo te. Lasi alangli abang ke laso Hanse sangho ke lahelo. Mane ajir kiding oji arlengpo kali. Alang ke anti Karbi a process alang nong dambomlo. Nanglitum aphan, media aphan nangchenglo, aphi abang ke Karbi Anglong, Karbi Anglong along song do-an apin pon mande inut bak aphan ta neli ning chethe ave, ning ta chethe thai ta ave, ning ta chethe the, alang kaningje. Non abang ke do-an a Karbi Anglong, a Karbi Anglong arlo parok ahom, Karbi pen parok alam si non ko-an ne choche junje kithipo. Nang halabangso sympathy ke doji kali, nang ladak ke pijar bajar non choche junje chisong ta ali avelo lake. Tuplung un-e pu, si alang labangso opo prochar lo hedi. Propaganda alang kepon. Pulo tangte alangli ke laso non ateng, laso alangli theni thethom akonteng kaselam pen kelang a-picture lo pulo tangte, first nanglitum Karbi Anglong media aphan an ke neke respect masi pingtungte athe dak inut ta matric pass pi, inut bak ta media ethics chinine pusi alang kepu mati. Te alang abang first and foremost alang kethek abang ke ethics abang Karbi Anglong atum aphan than pi prang tha. Kalang. Ta non ke kali. Mane hala ko pulo ho kapatherak itu tot abang si paprang det mati. Kalang. Ako song anam ta alang pale. Kalang. Karbi Anglong hamphang asong do-an ta inut bak aphan ta chiki me ave. Ave. Stop, pini pu sai de. Ning chethe ave pusi chi. Ning chethe ave. Hala ta nang ke chethan chipiri ji, alangli ke nang keputok. Ako pini ke Karbi Anglong arat aphan si alang langplot. Komat a-Karbi mati la. Kalang. La media ta ako alangliphan respect nangpi nangji pu pupi ke media atum ke. Alangli si ningje riat, ningje riat mati so arleng hai. Ako alangliphan kodaklo respect kipi nangkok, kodaklo respect kipi, kopi amonit ne media nang respect kipi pu ta pupe. Alang si lam bon nai riat mati alangli. Bang hala alam lo, chok non chok chinnon te Karbi Anglong CM ke bang, CM mande ta bang ke ajat non ta alang jitu politician, inut politician a duties ke bang chiklem. Klem. Bang dode sang se kecho kejun an ta amek anu yang je bang ajat le puno ta bang ke ekdom meeting kedam ajat kai masi dode sang se. Sang se, oh. Hai kan da phike dujoi ta chok hente, alang so sa ha chingkep chok ta chok mati bang la-an, ahem aling chong ling chong recho ahem ha bang ekdom chokon rian. Ke CM Karbi Anglong CM son ke hem dujoi ta choklo hen. Choklo, sa non ke. Ya, hala ning ke bang rada kami klem ekdom dode sang se. Nang Karbi a-content choklem cho nang chingkep chok pensi nang soi bok. Kona ne nang parlok tok e. Komat monit lo mati chongho prosinok ason hem arlo chingkep chok. Ni. Ahok lo. Alang chongho prosinok lo te alang hai. Oh, chongho prosinok ason de thang chongho prosinok lo, chongho prosinok lo hadi. Achopan ta bhara chopan pe hai hem arlo pongtok. Pongtok pan se hadak si mo ingreng chite ingreng korkor choi lagi. Alang ke lapen anpar pangbar thai ta avelo, chongho prosinok ateng lo. Ha, kot angtum ha, panlong arum chingkep chok ko hadi. La-an avelo. Pirthe bhari hadak si bhari apirthe chitin kok lapu mati. Kalang. Pirthe arat akesung ta chini nangji alang hai thekser bang le khute. Kalang. Pini lapuson Karbi Anglong arat aphan ining dip dip kaka ining tok tok pro ahut si lapuson alam kaningje ke ini ta ining hodak lason ke. Kalang. Arjun e, Arjun hodak. Arjun hodak. Kemesen dia lengpu kali la. Kalang. Anti Karbi laso mane akan ta lasi klemlo gov agent la, mane Karbi hian kepethak ya bidi do alang thekser thame halabangso against keklem labangso alengpo la. Ahok lo. Lasi abatai batai lo la media atum aphan ke pupar ta kali, non nangli pen nangli ke media monit pule nang kerup alam kali ta Karbi Anglong atum ke ahokpet alam si pulo thek, Karbi akhei ke thek rino. He, om ta hedi Karbi akhei aphan abang ke chitherak det. Chikrong hai he latum hedi. Atum ya kam klem hai he. Kalang. Non nanglitum ta thekser puson te, pu par lilo thekser ason te hala Karbi content ason thak, lason thak thak si nangman rong tahai pu mini ke. Oh, la, la. Setame pini nanglitum thek-o-e amat rat aphan si klem pilo, tedang saho. Ahut pen ke nelitum ta nangchini mati, nanglitum gari yang chuta ave ave ahut pen ke nangli pok angse angsaha inglong arlok, lahai birta chala kirit dam nang.